Le doux souffle de la brise répandra son musc encore. Le vieux monde, de nouveau, retrouvera sa jeunesse. L'arbre de Judée tendra sa coupe pourpre au jasmin, tandis que l'œil du narcisse contemplera l'anémone. Après la longue douleur de l'exil, le rossignol, en criant, s'élancera vers la tente de la rose. Si j'ai quitté la mosquée pour me rendre à la taverne, c'est que l'oraison est longue et que le temps est trop court. Ne remets pas à demain, mon cœur, la joie d'aujourd'hui, qui serait garant demain de la valeur de ta vie. La rose nous est chère, jouissons de sa présence, car elle part du jardin aussitôt qu'elle est venue. Ménestrel, pour ce banquet d'amis, chante des poèmes. Ne parle pas du passé, ni du moment qui viendra. Aphise est venue, pour toi, au pays de l'existence. Fais quelques pas pour lui dire adieu, car il va partir. Ce qu'il nous faut, c'est la phrase tout-terrain, insubmersible, intraveineuse, la transfusion de l'âme à l'âme. J'entre en vous par l'événement, par le détail, par le rêve qui devient réalité, par la réalité devenue rêve, par les premières vagues de l'avenir qui lampent le présent. J'ai dépassé la vitesse du sang. Le temps a cessé de m'être ennemi, il m'accompagne, me fait visiter ses laboratoires, ses jardins, ses replis, ses panoramas fantasmagoriques et ralentit le pas pour me laisser souffler. Ce qu'il nous faut, c'est la parole vivante qui bondit d'une cervelle à l'autre sans coup férir, avec le naturel des oiseaux et des fleurs qui finissent toujours par revenir au poème. Ce qu'il nous faut, c'est la poésie génitrice, qui franchit les biais et les obstacles sans perdre ses idées ni ses plumes, les chemins de la sève, les catacombes de la mémoire, la page ciselée polie à la main, le mot action se propageant comme le feu dans l'universelle conscience. Regardez cet arbre. Il naîtra dans 4 siècles. Cette lunette colossale qui contrôle la circulation dans les beaux quartiers de la Lune, à 1500 années d'ici. Regardez ces hommes et ces femmes qui déjeunent sur la Terre, soupent sur Vénus, et dansent au son de musiques étranges pour fêter l'avènement de l'an 3000. J'écrivais ce poème en 1978. À cette époque, l'humanité était en projet, illisible par plus d'un côté, ployant sous les ténèbres, les bric-à-brac d'une technologie balbutiante. L'argent, plus que l'apesanteur, nous contraignait à toutes sortes de contorsions. Pour beaucoup, l'amour n'était qu'une façon de boire. Insecte délirant, l'homme détruisait l'homme à tout propos, tandis que la femme, source de vie, nageant entre paupières et genoux, le berçait, musique à la surface des yeux, toujours une île de côté. Qui s'appelle Un hémisphère dans une chevelure. Laisse-moi respirer longtemps, longtemps l'odeur de tes cheveux. Y plonger tout mon visage, comme un homme altéré dans l'eau d'une source, les agiter avec ma main comme un mouchoir odorant pour secouer des souvenirs dans l'air. Si tu savais tout ce que je vois, tout ce que je sens, tout ce que j'entends dans tes cheveux. Mon âme voyage sur le parfum, comme l'âme des autres hommes sur la musique. Tes cheveux contiennent tout un rêve, fait de voilure et de mâture. Ils contiennent de grandes mers, dont les moussons me portent vers de charmants climats,
où l'espace est plus bleu et plus profond, où l'atmosphère est parfumée par les fruits, par les feuilles et par la peau humaine. Dans l'océan de ta chevelure, j'entrevois un port, fourmillant de chants mélancoliques, d'hommes vigoureux de toute nation, de navires de toutes formes, découpant leur architecture fines et compliquées sur un ciel immense où se prélasse l'éternelle chaleur. Dans les caresses de ta chevelure, je retrouve les langueurs des longues heures passées sur un divan, dans la chambre d'un beau navire, bercé par le roulis imperceptible du port, entre les pots de fleurs et les caroulettes rafraîchissantes. Dans l'ardent foyer de ta chevelure, je respire l'odeur du tabac, mêlée à l'opium et au sucre. Dans les nuits de ta chevelure, je vois resplendir l'infini de l'azur tropical. Sur les rivages duvetés de ta chevelure, je m'enivre des odeurs combinées du musc, du goudron et de l'huile de coco. Laisse-moi respirer longtemps tes tresses lourdes et noires. Lorsque je mordille tes cheveux élastiques et rebelles, il me semble que je mange des souvenirs. Les nuages couraient sur la lune enflammée, comme sur l'incendie on voit fuir la fumée. Et les bois étaient noirs, jusque à l'horizon. Nous marchions, sans parler dans l'humide gazon, dans la bruyère épaisse et dans les hautes brandes, lorsque sous des sapins pareils à ceux des Landes, nous avons aperçu les deux ongles marqués par les loups voyageurs que nous avions traqués. Nous avons écouté, retenant notre haleine et le pas suspendu. Ni le bois, ni la plaine ne poussaient un soupir dans les airs. Le nuage est la poste entre les continents, syllabaire d'exil, et que les océans condamnés par l'enfer à se battre en pleurant n'épelleront pas sur le vernis de l'espace. Le noir sommet des monts s'endort sur les terrasses, sillon creusé par Dieu pour cacher les humains, sans lire le secret du nuage qui passe. Lui ne sait pas non plus ce que portent ses mains. Mais parfois, lorsque son ennemi, le vent, le chasse, il se tourne, rugit et lance un pied d'airain. J'étais, enfant, doué. 1000 reflets du ciel promenaient éveillés les charmes de mes songes et venaient éclipser l'étendard du réel. Au milieu des amis, enseigné par les anges, j'ignorais qui j'étais. Et j'écrivais un peu. Au lieu de femme, un jour, j'avais rencontré Dieu, compagnon qui brode mon être, sans que je puisse le connaître. Il est le calme et la gaieté. Il donne la sécurité. Et pour célébrer ces mystères, il m'a nommé son secrétaire. Or, pendant les nuits, je déchiffre un papier qu'il chargea de chiffres que de sa main même il écrit et déposa dans mon esprit. Dans les aquariums déserts, vivent les démons indiscrets qui font s'écrouler le nuage pour lui voler notre secret.